Uf, estamos siendo cooperativos ahora, ¿eh? ¿Quién? Los dos. ¿Que quién te ha preguntado, digo? No es culo, no se aguarra. A ver, se queda con robustez, vamos, hoja afilada. Hoy mi Bailiff evoluciona a Meganium, vamos. Nivel 30 ya, hombre. Hombre, no, le queda a nadie menos. No hay ningún Larvitar. ¿Quién? ¿Quién? ¿Larvitar? Que no, que quién te ha preguntado. Ah, ¡Wow! ¡Wow! que, no sabía que ahora tenías 5 años. ¡Wow! ¡Oh! No, te voy a explicar la historia de esto, ¿vale? Te lo voy a explicar. Sí, que hace años que existe eso. No, a ver, me refiero a que me lo hizo mi hermana en un episodio. Ah, sí, te lo hice en un episodio. De Yoshi con mi hermana. Me dejó muy que mal. te lo hice en un episodio de Yoshi. Ah, espera que lo apunto en el libro de las cosas que me importan una puta mierda. ¡Wow! ¡Qué capullo, tío! ¡Qué capullo! Vale, basta. Basta, paz, ¿vale? ¿Has empezado tú? Paz. ¡Oh, diamante!